Саргыланнын саргыгыт, туругурдун туруккут, үөрэ-көтө уһуктуоҕун күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр. Уонна бу чааска, бу бириэмэҕэ эһини кытта бииргэ буолуом Саргылана Горохова. Номнуо алтынньы ыйбытыгар үктэннибит, бу ый эһиэхэ таһарыылаах буоллун диэн туран алтынньы ый алгыс тылын эһиэхэ бэлэх уунабыт. Уруй, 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 уруй. Түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһин олохтооччу, далааннаах өйдөөх, дархан олохтоох, эҥсиилээх санаалаах, өрөгөй талааннаах, санныгар саргылаах, түөһүгэр төлкөлөөх, тоҕус холбооһуннаах хорсун сүрэхтээх, сүҥ хаан сүҥкэр эрили, аан тайдыыр аламан доҕой, хомпоруун хотойой, бэттэх көрөн мичик гын, дом. Алтынньы ый маннайгы күнэ аан дойду үрдүнэн аҕам саастаах дьон күнэ эбит уонна аан дойдуга музыка күнэ биллэриллэр эбит. Онон биһиги ытык кырдьаҕастарбытыгар итии истиҥ сыһыаммытын бэлэхтиирбитин умнумуохха. Онно алтынньы ый маннайгы күнэ аан дойдуга музыка күнэ биллэриллэр эбит. Онон ырыа кэрэ алыбыгар үлэлии-хамныы сылдьар дьоммутугар итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Дьоттон күндү көрөөччүлэр, халлааммыт тымныйан эрэр, хас биирдии киһи күнүн былаанныырыгар халлаан туруга сүрдээх оруолу оонньуур, онон билигин тускул билгэтин көрүөхпүт. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран орулрудун хаан сылынан уонна алтынньы ый хомпоруун хотой айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Алтынньы ый маныгы күнүгэр туруйа соҕуруу көттөҕүнэ, алтынньы ый 14-үгэр диэри тымныы түһэр. Онтон ити күн көппөтөҕүнэ, сэтинньи иккитигэр диэри улахан тымныы түспэт диир норуот билгэтэ. Үгүс улуустарга сирбит тоҥмокко, тыабыт көтөҕөтө түспэккэ турар. Быйылгы алтынньыбыт хойукка дылы сылаас турар сибикилээх. Былырыыҥҥытын курдук алтынньы ый 14 күнүн Бокуруоп кэнниттэн сир тоҥуһук. Идэһэни өлөрөр тымныы алтынньы ый 25 кэнниттэн биирдэ кэлииһик. Ити барыта халлааммыт кэлиҥҥи 10 сылга лаппа сылыйбытын бэлиэтэ буолар. Билигин алтынньы ый бастакы күнүттэн алта күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус буол. Ол курдук, киин улуустарга Киин улуустарга бу субуотаҕар өлгө түүҥҥэ 4-4-5 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 1-2 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сирдээҕи чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-5 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 0 уонна 1 градус сылаас буолсу. Бэнидиэнньик, сэрэдэ күн кыра хаардаах, онтон чэппиэр күн лаппа биллэр хаар түһүү. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу субуотаҕар өлгө түүҥҥү өттүгэр 3-2 градус тымныы, күнүһүн 0 градус. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолар. Уонна оптуорунньук сэрэдэ чэппиэр күн, хаардаах күн буолсу, бу чэппиэр күн эмиэ балайда биллэрдик хаар түһүү. Соҕурулар хаалуустарга. Соҕурулар хаалуустарга дьыбанна субуота өрөбүл күн түүнүн 4-3 градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2-0 градус буолар, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу соҕурууҥу улуус буолар манна үгүс күннэргэ хаардаах, ардахтаах. Онон дьэ бу күннэр өрөбүл, бэнидиэнньик, оптуорунньук күннэргэ барыта хаардаах ардах, онтон чэппиэр күҥҥэ үксүгэр хаар түһэр. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө та саамай тымныы полюспут буолар, инньэ мана тымныы төрдө улахан. Ол курдук субуота өрөбүл күн манна түүнүн 8-9 градус тымныы, күнүгүн 1 градус сылаас уонна 0 градус буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 12-15 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 4-5 градус буолар. Уонна манна субуота күн уонна оптуорунньук күн лаппа биллэр хаардаах буолсу. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга манна эмиэ тымныйан эрэр. Ол курдук бу субуота оройго түүҥҥэ 3-7 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 4-8 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус тымныы буолар. Дьэ ону бу оптуорунньукка, сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ эмиэ хаардаах. Халыман дигер улуустарыгар. Халыман дигер улуустарыгар манна эмиэ тымныйан эрэр. Суббота күн түүнүн түөрт 3 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус тымныы болар. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 6-8 градус тымныы, күнүһүн 4-3 градус тымныы болар. Уонна субуота, оптуорунньук, среда күннэргэ эмиэ хаардаах. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Манна субуота күн түүнүн 5-6 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 2-3 градус тымныы болар. Онтон кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 4-0 градус буолар, күнүһүн 1 уонна 0 градус буолар. Манна өрөбүл күн, оптуорунньук, среда уонна чэппиэр күн эмиэ хаардаах. Аны билигин бу күммүтүгэр үрдээх улахан эмиэ эстиилэр буолан эрэллэр. Бааспыт ыйга бүтүүтүгэр намыраабыта, олох өттүгүддүбүтэ. Ол гынан баран дьэ бу субуотаттан саҕалаан манна күүһүрдэ. Манна 6-5 бааллаах эстиилэр ити саамай улахан эстиилэр диэн ааттыыбыт. Онон дьэ бу киһиэхэ охсуута сүрдээх улахан буолар. Онон субуота, баскыһыанньа, понедельник, оптуорунньук күннэргэ барытыгар куһаҕан күннэр буолаллар. Манна ордук айаҥҥа кутталлаах. Онон айанныыр дьоннору сэрэхтээхтик сылдьын диэн сүбэлиибит. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһини олохтооччу, далааннаах өйдөөх, дархан олохтоох, хомпоруун хотойи бэттэх көрөн ичиккин туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Билиилээх сударственнай политическай деятель Коммунистическай партия областааҕы комитетин бастакы секретарэ, филологическай наука кандидата Юрий Николаевич Прокопьев быйыл төрөөбүтэ 90 сыла. Юрий Прокопьевич 1979-1989 сылларга СССР үрдүкү Сэбиэтин депутатынан талыллан таһарылаахтык үлэлээбитэ. Быйыл үбүлүөйдээх сылыгар кини үтүө аатын үйэтитэн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Бу күннэргэ Тааттаҕа Былатыан Ойуунускай аатынан Судаарыстыбаннай музейга кини дьиэ кэргэнин самовара быыстапкаҕа турда. Бу самовар коллекциятын биллиилээх асчыт Иннокентий Тарбахов бэлэхтээбит. Кэлэр сюжетка. Кини кэргэнинээн Вера Лаврентьевналыын балаҕан ыйын бастакы күнүгэр 1957 сыллаахха ыал буолбуттар эбит. Уонна кинилэр олус иллээхтик 47 сыл бииргэ олорбуттар. Юрий Николаевич бу кини улахан салайааччы буолан тахсарыгар бу самовар эмиэ оруоллааҕа буолуо. Бу тула мустаннар кинилэр сылаас сыһыаннара, сылаас тыыннара бэриллибитэ буолуо уонна туох барыта дьиэ кэргэнтэн саҕаланар. Горнай улууһун Людмила Лукина аатынан үөрэхтээһин киинин тэрийиитинэн Бэрдьигэстээххэ муниципальнай тирэх киинигэр икки ардыларыгар биир кэм моделлары көрдөөһүҥҥэ уонна үөрэтиигэ регион икки ардынааҕы биир ситим эйгэтин тэрийии диэн темаҕа форум буолан ааста. Кэлэр сюжетка көрүөххэ. Олохтоохтор Бэрдьигэстээх биир маанылаах Олоҥхо дьиэтигэр-уотугар көрсөн, саха норуотун үгэһинэн арчылаатылар. Үөһээ Бүлүү улууһун Туску уонна Хатастааҕы ситим айымньы дьиэлэрин эбии үөрэхтээһин үлэһиттэрэ олохтоох педагогтары кытта тус-туспа биэс хамаанда тэрийэн, оҕону иитиигэ бэйэлэрин көрүүлэрин, билиилэрин тургутуһан көрдүлэр. Бу проектар олоххо киирэн, үлэлииллэрин туһугар Людмила Лукина аатынан эбии үөрэхтээһин киинин научнай салайааччыта, филологическай наука кандидата Варвара Филиппова ыкса ырытыста, туһалаах рекомендациялары оҥортоото. Биллэн туран, маннык тахсыылаах үлэ кыттыылаахтарыгар туһалаах буоларыгар эрэнэ хаалабыт. Күн аҥарыгар форсайт сессия буолла, онно муниципальнай опорный центрдар биэс группанан арахсаннар направленияларынан үлэлээтилэр, проект оҥороннор көмүскээтилэр. Уонна ол проектарын олоххо киллэриэхпиттэн өссө киэҥник үлэлэһиэхпиттэннэр былаан оҥоһуннулар. Биһиги былааннаахсы түгэр холобура педагогтар бэйэлэрин идеяларын этэннэр наһаа үчүгэй саҥа идеялары ыллыбыт. Бу саҥа үөрэх саҕаланыытыгар элбэх маннык мотивация иҥин ыллыбыт. Онтон спортивнай күрэх былаана бу педагогтарга дружелюбнай маннык атмосфераны оҥорорго наһаа үчүгэй диэн этиэхпин баарымын. Биэс этаптаах физкультурнай, чэбдигэрдэр оонньуулар. Чыпчаал стадиоҥҥа бэрт интэриэһинэйдик уонна көхтөөхтүк ыытылыннылар. Бэбиэккэ ориентирование мүһүрдээн интэриэһинэйдик ааста. Уонна кыйдыбыт. Оны үөрэн турабыт. В дальнейшем уонна биир үлэһэн Спортивный дөттөтүн ыллаххына, бу үчүгэй баҕайы саҥа Манчаары оонньуутугар анаммыт үчүгэй баҕайы стадиоҥҥа буолла. Веселые старты. Өссө ол бириэмэбит булам бириэмэ өссө буламмыт үчүгэй баҕайытык бу Горнайынан айаннаан туохтара паркаҕа тыгыттыбыт. Саҥа тутуллубут стрелковый тиир зданиятыгар эмиэ сылдьыбыт. Ынырык үчүгэй тиир аллыбыт эбит, оҕолор дьарыктана сылдьаллар эбит. Оннотон бу маннык форум баара ынырык үчүгэй дии саныыбын, олус үчүгэй. Тоҕо диэтэргэ оҕо дополнительное образованиеҕа оҕолор, оҕолору үөрэтэр педагогтары иһин биир биир сиргэ турбакка дальше баран иһэн сайыннаран бэйэтин бэйэ-бэйэлэрин кытта опыт атыстаһыннар улуустарынан сылдьан бу оҕолорбут тус оҕолорбут туһугар эмиэ хайдыы саҥа туора идеялары идея киирэтэ буолла. Ол иһин бу маннык форум дальше салгыы баран истин. Форум киэһэҥҥи чааһа гитаранан ырыа конкурһунан түмүктэннэ. Бэрт тахсыылаах тэрээһин кыттааччылара мантан ыла биир санааннан үлэлииргэ бэлэмнэрин биллэрдилэр. Саҥа күҥҥэ анаан Михаил Мандурскай Михута, Лилиана Корякина, Бэрдигэстээх, Горнай. Үтүө сарда буоллун, күндү көрөөччүлэрбит, турун туойун чугдарын, өссө биир үтүө сарда үүннэ. Бу Гагаринская колбаса диэн. Мин манна Россия таһаарыахпын баҕарабын. Баҕарар баҕам дин. Шикша диэн эмиэ оҥорор үкүтти. Киһи организмын ыраастыыр, күрэххин уоскутар. Импортозамещение бириметигэр үлэбит өссө күүһүрдэ, өссө улаатта. Дьаарбаҥка чөй бөҕө булла ас сарааһа. Биһиги эт ыллыбыт, фарш ыллыбыт, ары ыллыбыт. Сиэммитер олоппутур бээ продукция лаһатыыбыт. Аты бэби кен родной буллаҕа дьэ. Күн бириге көрсүөххэ диэри. Бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ Сэһэн сирэ биэриигэ Буулдьаны тыыга Саха сирин спордун маастара, Россия спордун маастарыгар кандидат Матрена Андрееваны ахтан-санаан ылыахпыт. Бу сыл ахсынньы ый бастакы күнүгэр диэри 2021 сылга ааҕыллыбыт сир транспорт итиэннэ хамсаабат баай-дуол нолуога төлөнүөхтээх. Бу туһунан налог инспекцията иһитиннэрэр. Бу сылга ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри 2021 сылга ааҕыллыбыт имущественнай налогтары төлүүбүт. Ол эбэтэр сир налога, транспорт налога уонна хамсаабат баай-дуол налога. Биһиэхэ балаҕан ыйыттан налоговай уведомлениялар личный кабинетка ыытыллан саҕалаатылар. Ол курдук 108 тыһыынча кэриҥэ налоговай уведомление барда. Ол аата личный кабинеттаах киһи личный кабинетигэр киирэн госуслуга паролунан киириэн сөп. Онон киирэн кини уведомлениетын онно көрөр. Ол эбэтэр налоги файл диэн приложениеҕа эмиэ көрүөн сөп. Онтон почтанан 193 тыһыынча кэриҥэ уведомление барда. Бу күннэргэ ыытыллан сотору кэминэн почтовый дьаһыктарга тутуохтара. Көтүн налоговый уведомлениены личный кабинетка туппут буоллаххытына, эһиги тутатына онно банковской картанан онлайн төлүөххүтүн сөп. Уонна почтаҕа, бааҥҥа терминаллар нөҥүө QR-код көмөтүнэн эмиэ төлүөххүтүн сөп. Сиһилии налог хайдах ааҕыллыбытын, хайдах төлөнөрүн туһунан Федеральнай налоговай служба сайтыгар налоговое уведомление 2022 диэн промо-страницаҕа көрүөххүтүн сөп. Уонна санатан этэбин, ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри имущественнай налогтаргытын төлөөн. Хомойуох иһин түөкүттэргэ албыннаппыт дьон ахсаана аҕыйаабат. Сырдатар көрдөрөр эйгэҕэ албыннаппыт дьон туһунан сонун олус үгүс. Бу күннэргэ Мирнэй олохтооҕо тыһыынча 187 тыһыынча солкуобайга албыннаппытын Якутия Хүрбэ түөт ханаалга суруйар. Киниэхэ баан үлэһиттэрэ буолан кубулунан эрийбиттэр, онон өссө биирдэ хатылыыбыт түөкүттэргэ киирэн биэримэн. Тэйиччиттэн төлөпүөн өҥө түөкүттэр 2021 сыллаахха Россияҕа 4,5 миллиард солкуобайы дьон каартатыттан устубуттар. Билигин сорох дьон өйдөрүгэр киирэн билбэт, Сүрүннээн Москва регионуттан эрийэр номердары ылбаттар эрээри, СМС нөҥүө албыннаан араас сайтка киирэр ссылкалары ыытан харчы устубуттар эрэ баар буолар. Уоппуска кэмигэр муораҕа сынньана барыахтаах Дьокуускай куоракка үлэлиир эдэр исписэлиис түөкүттэр угаайыларыгар киирэн биэрбитин бэйэтэ да билбэккэ хаалбыт. Миэхэ эрийбиттэрэ, онтон Гуппар баантан эрийэбит диэн эппиттэрэ уонна эн счеккарыттан туох харчы устан эрэллэр, онон эн бэйэн устаҕын дуо диэн ыйыппыттара. Ону мин суох диэбитим. Оччоҕуна эйиэхэ эн бу тугун көмүскэллээх буоллун диэммит эһиэхэ СМС ыытыахпыт код ыытыахпыт диэбиттэрэ. Түөрт сыыппаралаах эбэтэр хас эрэ сыыппаралаах диэн түргэн саҥараллар. Онно мин оттон ыксаатаҕым дии. Ыксаабытым уонна итэҕэйэммин ол кэлбит СМС коду кинилэргэ эппитим. Онтон сотору кэминэн мин картабыттан харчыбын барытын устан кэбиспиттэрэ. Түөкүттэр албынныыр албастара уларыйан иһэр. Ыксаан ыгылыйан үксүн аҕам саастаах дьон албыннатар. Хайдах түгэҥҥэ баан үлэһитэ киһиэхэ эрийэн сөбүй? Баантан эрэ бухта бастан бэйэтин сотрудник бэйэтин аатын толору билиһиннэхтэрэ, хантан баантан эрийэрин. Ону таһынан бааҥҥа тон учуоттаах саҥа продукциялары көннөрүү иһитиннэри өрүтүнэ бэриэхтэрин сөп. Холобур, эһиэхэ баантан эрийэр буохтар эһиги картаҕа дааннайдарын кэнитэр сыллар үс цифратын, ону таһынан ааккытын-суолгутун, картаҕа төһө сумма баарын ыйыппаттар. Ол ата баан үлэһитэ ханнык көҥүллэр бааҥҥа туох акция буола турарын эрэ кэпсээри эрийэн сөп. Кинээн дааннайдаргын ыйытыа суохтаах, онтон киһи тус дааннайын ыйытар буоллаҕына, түөкүттэр буолалларын өйдөөҥ. Кимиэхэ да баан ыытар СМС коду этимэҥ уонна ыытымаҥ. Картаҕыт куттала суох буоларын, бааҥҥа тиийэн харчы ыытарга лимиит туруоттарыҥ. Манна эбии интернет-маҕаһыынтан атыылаһар функцияны суох гынын. Уонна төлөпүөҥҥүтүн кытта картаҕытын бииргэ илдьэ сылдьымаҥ. Жулус Иванов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Амма нэһилиэгин олохтооҕо уран тарбахтаах Ольга Артемьева балаҕан ыйыттан бэйэ дьыалатын тэринэн дьоҕус ателье арынна. Иистэнньэҥ нэһилиэнньэ сакааһынан ис бары көрүҥүн итиэннэ таҥас өрөмүөнүн эмиэ оҥорор эбит. Кэнники сылларга Амма киинигэр тус сакааска таҥас өрөмүөнүгэр иистэнэр дьон ахсаана аҕыйаан биир туспа кыһалҕа буолбута. Маныаха эдэр дьон бэйэ дьыалаларын тэринэн сакааска араас өҥөнү оҥороллор. Кинилэртэн биирдэстэринэн Амма олохтооҕо Ольга Артемьева дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө көмө ылан дьоҕус ателье арынна. Мин бэйэм урут үөрэммитим. Анал идэлээхпин. Гынан баран дьарыктамматаҕым. Атын, атын сиринэн дьарыктам, атын атын сиргэ үлэлээбитим. Бу кэнники сананаммын дьэ арынабын диэммин сананаммын баҕа санаабын толоруохтаахпын диэммин арынным. Июнь ыйга учуокка турбутум. Ол учуокка туран бараммын туох баар диэбиттэрэ. Көмө баар диэбиттэрэ. Ол иһин онно чэ кыттан көрүөм диэммин бизнес-план суруйбутум. Бизнес-план суруйан бараммын комиссия иннигэр кэлэммин аны көмүскээбитим. Аны хайаабыттара. Туох Оттон сөбүлэҥнэрин биэрбиттэрэ. Онно ол хаччыбын түспүтүн кэннэ туохпун барытын оборудованием барытын ылбытым. Ата халгыы баран иһэн былааннар элбэхтэр. Былаан элбэх, идеялар да бааллар. Ольга көмө үбүнэн иистэнэр массыына, көмө матырыйааллары ылан үлэтин саҕалаабыт. Күһүөрү дьон-сэргэ кыстыкка киирэргэ оҥостон таҥас-сап өрөмүөнэтэллэр эбит. Заказ киирэр. Заказ үксүн замок уларытыыта, ыстаан кыччатааһына, кыра кыра итинник бэтэххэ үлэлэр киирэллэр. Үксүн штора кыччатыыта, постельное белье араас тынник. Мин оттон үксүн туохпун ити ремоҥҥа эрэ хайыахпын баарабын. Индивидуальный эмиэ то есть индивидуальный диэн холода тигиитэ, платье тигиитэ. Амма улууһугар дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө быйыл 19 киһи бэйэ дьыалатын тэриммит. Кинилэртэн 11-э кэрэ аҥар күн бүгүн араас хайысхаҕа үлэлиир. Араналларыгар былааны биһигиттэн 105 тыһыынчаны ылаллар. Онон тойдорунан дьыалаларынан хааллылар была дии. Бу 19 киһибиттэн биһиэхэҕэ үксэ 11 дьахтар. Ону тыйа ылынан диэҥэ биһи холоро эппиэттэһэргэ үчүгэй баайы түгэн түбэстэ дии саныыбын. Кыргыттар дьэ бары үлэлииргэ бэлэмнэр, бары основа предпринимательской деятельности диэн курска үөрэнэн бараннар бэйэлэрэ арынан үлэлииргэ санананнар бу хаччыларын уже ыланнар үлэлии сылдьаллар. Үксэ бу дьарыктанар тохтара диэн Иделеринен була овощеводство да бар, пчеловодство да бар, оҕону үөрэтерге жарык, үүтү переработка, парикмахер, оннуттан биир саамай улахан туохпут ремонт и пошив одежды диэҥҥэ буолар буолла дии. Билигин холобура туохтиахха нууччалыы таха актуальнай буолан турдаҕа дии. Онон мин биһи ханаабытыгар бу биһи кыргыттарбытыгар улахан көмө буолла диибин. Уонна уоннаттан уолаттар үксэ бу массыына өрөмүөнүгэр туохха көмөлөһөргө лесозаготовка агин диэҥҥэ ыллылар. Субу курдук бэйэ дьыалатын тэриммит дьон саҥа сүүрээннэри киллэрэн сайдар, айар, тутар баҕалаах. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Саха телевидениетэ, Амма. Бу Гагаринская колбаса диэн. Мин манна Россия таһаарыахпын баҕарабын. Баҕарар баҕам дин. Шикша диэн эмиэ оҥорор үкүтти. Киһи организмын ыраастыыр, күрэххин уоскутар. Импортозамещение бириметигэ үлэбит өссө күүһүрдэ, өссө улаатта. Дьаарбаҥка чөй бөҕө булла ас сарааһа. Биһиги эт ыллыбыт, фарш ыллыбыт, ары ыллыбыт. Сиэммитер оҕолорбутугар бэйэ продукция лаһатыыбыт. Аты бэйэбит киэн родной буллаҕа дьэ. Күн бииригэ көрсүөххэ диэри. Бүгүн күнүс 12, 12 час 15 мүнүүтэҕэ сэһэн сирэ биэриигэ Булдьын ытыыга саха спорт саха сирин спордун маастара, Россия спордун маастарыгар кандидат Матрена Алексееваны ахтан санаан аһыахпыт. Ыгылыйар ыксыыр кэмҥэ араас олоххо буолар түгэҥҥэ биһиэхэ туох көмөлөһүөҕэй, манна туох ньымалары туттабытый, холобура стресстиир санааҕа ылларар күҥҥэ режимы тутуһуохха наада дииллэр, чугас дьоҥу кытта аһаҕастык кэпсэтин диэн эмиэ сүбэлииллэр. Манна анал үөрэхтээх психолог тугу сүбэлиирин истиэххэйин. Лэрин курдук олоххо арааһынай буолар, киһи ыгылыйар, мунаарар, ыһыллар. Оннук түгэҥҥэ киһи бэйэтин хайдах саһыланыан сөбүй. Ыгым кэмҥэ бэйэбитин саһыланарбытыгар бастатан туран, күннээҕи түбүккэ ылларан, дьыалаларбытынан эбэһинэстэрбитин толоро сылдьыахтаахпыт. Информационнай эйгэни аччатан киһи эрэллээх источниктары көрүөхтээх, истиэхтээх. Ыараханы аһардыбыт уопуккутун санаан, онно онтуйгутун бэйэҕитигэр туох тирэх оҥостуоххутун сөп. Бэйэҕит чугас дьоҥҥут ис туругун бэйэҕитин харыстаан, онно дьон долгуйуутугар сыбаныман. Күүрүүнү этинэн-сиининэн киһи физически хамсанан киһи бэйэтин күүрбүтүн таһаарынар ордук. Дьиэ уот, дьиэҕэ уокка үлэлээн, хамсаан, туох эрэ тыыныы ньымаларын туттуоххутун сөп, релакс ньыматын, техникатын туттуоххутун сөп. Оннотон өйгүтүн санааҕытын сааһылыырга киһи дневник оҥостуон сөп. Чугас эйигин өйдүүр киһини кытта киһи аһаҕастык эмиэ кэпсэтэрэ наада. Эбэтэр маннык кара бөлөхтөрүнэн мустан бэйэҕит санааҕытын эмиэ үлэстиэххитин сөп. Бэйэн долгуйбуккун, ыгылыйбыккын дьоҥҥо көрдөрөр көрдөрө сатаама. Аттыгар тирэх буолуон иннинэ бэйэн ис кыаххын эмиэ көрүнүөххүн наада. Дьоҥҥо тун сымыйа эрэл кыымын эмиэ үөскүтэр эмиэ наадата суох. Дьон реакциятын баарынан киһи ылына сатыахтаах. Билин киһи барытыттан араастык ылынар, киһи киһи бара тус-туспа араас. Онуттан киһи дьиҥ эйигин кытары боле ыархаттары аһардар аһардарга өйөбүл буоларын суоҕун эмиэ билэ сатыахха наада. Дьон ыгылыйар кэмигэр, ыһыллар кэмигэр билигин нууччалыы эттэххэ мошенниктар ону эмиэ туһаныахтарын сөп. Онон онтон эмиэ биһиги сэрэхтээх буолуохтаахпыт. Араас сурах, садьык тарханыытыгар бэлэм буолуохпутун наада. Билигин тон элбэх провокационная информация бөҕөтө барыаҕа. Онно то биһи эмиэ онно бэлэм арый киирбэк гына онтон эмиэ туттунуохпутун наада. Онно бэйэбит доруобуйабытын харыстаныахпытын наада. Дьон стресс кэмигэр арааһынайдаан ылынар. Ким эрэ түргэн биллибэккэ хардыан сөп, ким эрэ ыгылыйыан сөп, ким эрэ уолуйан, эбэтэр гиперактивнай эмиэ буолуохтарын сөп. Маны 2-3 нэдиэлэ киһи кэтээн көрүөхтээх. Онтон бу кэнниттэн киһи уоскуйан бэйэтин оннугар чөлүгэр түһэр. Балаҕан ыйа хүрбэ иккис күнэ аан дойду үрдүнэн массыынаттан аккаастанар күн буолан ааста. Чөл олоҕу уонна велосипед спордун пропагандалыыр күн эбит. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин олохтооҕо Львов Александр икки уол оҕолоох ыал аҕата номнуо уонтан тахса сыл үлэттэн барарыгар, үлэтигэр барарыгар велосипединэн сылдьар эбит. Киэһэ аайы нэһилиэк устун хаама тахсаллар эбит. Кэлэр сюжетка көрүөххэ. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин олохтооҕо Львов Александр икки уол оҕолоох ыал аҕата. Номнуо уонтан тахса сыл үлэтигэр барарыгар кэлэригэр велосипединэн эрэ сылдьар. Киэһэ аайы уолаттарынаан нэһилиэк устун хатааһылыы тахсаллар. Бүсүөттииргэ үчүгэйэ диэн дыханиен хайдар, тобуккар үчүгэй, уонна то хивиэ халгынна тыынаам. Уонна то бүсүөттиири сөбүлүүбүн. Холобура күн аайы таксиннан сылдьарга эмиэ хаччы барар, бензинин, массыыналаах буоллаххына онно эмиэ хапчаас ылыаххын наада. Таксинна сылдьарга күн аайы холобура кэлэ барар үтүөт мөһөөх буолар. Ушу бисибэтинэ сылдьаҕым хайыны быһа. Апрельтан холобура октябрь бүтүөр дылы. Тимир көлөтүн көрөргө-истэргэ олус судургу диир. Сыабын арыылаан, туормаһын бэрэбиэркэлээн, ыраастык сууйа-сото сырыттахха бэлисипиэт өр сылларга алдьаммакка сулууспалыыр. Мин буоллаҕына бу билисипиэппин 2012 сыллаах халбытым. Ыларбар буолла туга да суох этэ, көннөрү бэйэтэ маннык эрэ этэ. Ону уолум 2012 сыллаахха февральга төрөөбүт улахан уолум. Онтон биирин туолбута. Биирин туолбутугар ханна олордубут киһи диэн токуйдаабытым. Кэлээскэннэн эмиэ дьиэххэ, көтөҕөһө дьиэххэ ыарахан этэ. Ол иһин интернети хаһаммын кэлээскэ хидиэнньэ хакаастаабытым. Уонна кыралаан бу телефон уурар, эккилэ, уонна бэйэтигэр кыраһап чаастары ылбытым. Улахан уола Саша быйылгаттан саҥа элбэх ускуорастаах бэлисипиэккэ олордо. Сыырга тахсарга түһэргэ куһаҕан суоллаах сиринэн айанныырга олус табыгастаах. Билигин бу быйыл папам скоростной велосипеде атыыласпыта. Мин табаарыстарбын кытта бу манна хатааһылыы кэлээччибин, стадиоҥҥа хатаһалааччыбын. Велосипед наһаа үчүгэй, түргэнэ эбит. Эдэр ыал эти-хааны эрчийиигэ сибиэһэй салгыҥҥа элбэхтик сылдьан доруобуйаларыгар туһалаах буоллун диэн тимир аттарын миинньэн чөл олоҕу тутуһаллар. Валерия Золотарева, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Бу күннэргэ Тааттаҕа үүнүү бырааһынньыга биир сонун түһүмэҕинэн Орто Азия маанылаах аһылыга плов буһарыыга эр дьон күрэхтэспиттэр. Тоҕус эр бэрдэ араас ырсыабынан плов буһаран амсаттылар. Сарсыарда эрдэттэн киин болуоссакка эр дьон ас астыыр түбүгэр сылдьаллар. Казаҥҥа арыы оргуйар, оҕуруот аһа, эт кырбанар. Бүгүн тоҕус эр бэрдэ плов астаан бар дьону күндүлүөхтэрэ. Күрэх саамай эдэр кыттааччыта Артем Чахов пицца суша астыыр эйгэни сэгэппитэ балачча буолла. Билигин Уус Тааттаҕа бу дьарыгын сайыннарар. Бу манна ордук приправалара уну этиттэн тутулуктаах. Этэ төһөнөн жирнай даҕаны оччонон үчүгэй диэбит курдук буолар. Уопсайынан кыра эрдэхпиттэн астыырбын сөбүлүүбүн. Билигин повардаабытым общай стаһым уонча сыл буолла уже. Чахчыта да Орто Азия маанылаах аһын астыыр хас биирдии киһи тус-туспа кистэлэҥнээх астыыр ньымалаах буоллаҕа. Игидэй нэһилиэгин баһылыга Егор Марков бу күрэххэ анаан-минээн бараан этин куораттан үлэһэн аҕалтарбыт. Сыбым ташкентский плов диэн. Ол эбэтэр атыннык ааттыыр буоллахтарына өссө свадебный диэн. Ол аата киһи барыта маннык приправалааҕы хөбүлээбэт, сыалааҕы хөбүлээбэт. Буоллаҕына бу ровно орто кээмэйинэн. Наһаа даһыыта суох, наһаа приправата суох. Орто кээмэйинэн онно бу баранина самое главное. Оннотон горох нут, изюм, барбарис барыта по рецепту. Дьэ, манна уотун күөһүн эмэ сөпкө тутуохха наада буолуо дии. Оннук бу барыта туох курдук отто чувствуйдуохха наада бартын. Оккун, күөскүн, уугун, туускун, приправаҕын аһара-аһара буолуохтаах. Оннуттан самое главное ирииһин буһуохтаах. Рассыпчатай буолуохтаах, хааһа курдук сыста сылдьар буолуохтаах. Ону барытын элбэхтэ астаатахха, элбэхтэ боруобалаатахха биирдэ даһатанар кэлэр. Гаврил Кычкин минньигэс пловун дьиэ кэргэнэ доҕотторо үгүстүк амсайан тураллар. Бүгүн биир идэлээхтэрбин, тыа хаһаайыстыбатын специалистарын күндүлүүбүн диир. Студенный дьаммын биир узбек киһиттэн үөрэммитим. Чисто классический узбекский плов диэҥҥэ үөрэммитим. Онно орто дойдуга студенный дьаммын били холтууралаан атыылыыр этим студент киһи быһыытынан. Шашлык, маны плов баран атыылыыр дибит. Онтон ыла хас икки тыһыынча түөрт иһин ылаахтан була. Онтон бэбэр дьиэбэр кылаһанан көсүүлэргэ, табаарыстар көсүүлэргэ наар мынык плов буһарааччыбын. Хоруйан били үөннэрэммин ыйытааччыбын. Эттээх иристиигит туу, иристээх этиигит туу диэммин. Ол ким ким эрэ этэн элбэҕин сөбүлүүр, ким эрэ холобура ирииһэ элбэҕин сөбүлүүр, ким эрэ буоллаҕына холобура моркуоба элбэҕин сөбүлүүр улейын көрөн барытыттан оттон орто ортотун көрөҥҥүн сөп буолар гына буораан булаайа. Аан бастаан уҥуохтаах эти арыыга сырылатан ыллахха ураты амтаны биэрэр диэн Константин Егоров астыыр кистэлэҥин сэгэтэр. Танна кости барар оттон уҥуохпун буллаҕына золотистай коркалаан бараммын онтон туоҕум барар луугум ол кэнниттэн луугум золотой буолбутун кэнниттэн бытахай эттерим бараллар. Мен бүгүн булан күрэхтэһиигэ самаркандский плов диэни буһарабын арыы атын буолар онно буллаҕынаттан аратына диэн махан морковь туттуллар уонна нут диэн турецкай горох изюм кутуллар. Онно буоллаҕына ирииһин зирвагын үрдүгэр маарла тэлгэнэр уонна ол үрдүгэр ирииһи кутуллар. Ата хас биирдии састааччы бэйэтэ туспа туохтаах буоллаа дии. Ким хайдах хөбүлүүрүнэн уопсайа 34 плов араас көрүҥэ бар буһарыы. Ону буллаҕына ким хайдах таптаабытынан буһара буллаа дии. Бу 34 хаһан боруобалаан көрбүккүнүй? Мин уопсайа түөйдүн. Бастакы сонун тэрээһин бу курдук бэрт сэргэхтик ааста. Эр бэртэрэ астаабыт минньигэс пловтарын үгүс киһи астына амсайда. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Кырдьык, этэллэрин курдук устудьуон кэм киһи саамай олоҕор умнуллубат кэмэ буолар. Бу билигин саҥа маҥнайгы курска үктэммит ыччакка улахан куурус устудьуоннара төһүү күүс буолалларын бары бэккэ диэн билэбит. Соҕотох саха тылын үөрэтэр, чинчийэр үрдүк үөрэх кыһата маҥнайгы курска тугу бэлэмнээбитэ буолуой? Кэлэр сюжетка көрөбүт. Саҥа сужанатын сүкпүт ыччакканан Россия Федерациятын хотугулуу-илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын үнүстүүтүн устудьуоннара «Время первых» диэн тэрээһин тэрийэн, бу саҥа үктэммит бастакы курс устудьуоннарыгар араас кэрэхсэбиллээх киэһэлэри оҥордулар, тэрээһиннэри, ону таһынан кинилэр билиилэрин, өйдөрүн хаҥаттылар. Сылын ахсын балаҕан ыйыгар устудьуоннар саҥа үөрэххэ киирбиттэргэ нэдиэлэ устата киэҥ бырагыраамалаах, кэрэхсэбиллээх тэрээһин ыыталлар. Быйылгы үөрэх сылыгар бу үнүстүүт устудьуоннарын идэлээх сойууһугар киирэр баҕалаах тоҕуһуон ыччаты түмэн актыбыыс олоҕугар угуйаллар. Сана активистар профсоюз идэтин билэллэр, тугу гыналларын, хайдах гыналларын. Бу бэйэтэ нэдиэлэ устата буолар. Нэдиэлэ устатыгар хайысханан арахсан, айар дьоҕурдарын, талааннарын арыйаллар. Биһиэхэ уоллаанан икки лекция буолбута. Бастакы лекция уоллаанан бэрэссэдээтэл уонна бэрэссэдээтэл солбуйааччыларыттан лекция буолбута, аҕыйах лекция. Онтон бэҕэһээ иккис лекциябыт буолбута. Бу манна эмиэ культурно-массовая, корпоративная политика, медиа-центр хайысхатынан эмиэ лекциялар буолбуттара. Саха уонна омук тылын чинчийэр салаа устудьуона Нарияна оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан чаҕылхай актыбыыстары куйаар ситим нөҥүө сэргии көрөн, өрүү кинилэр кэккэлэригэр киирэр баҕалааҕа. Онон устудьуоннар идэлээх сойуустарыгар киирээри «Время первых» диэн тэрээһиҥҥэ кыттыыны ылла. Аны команда арахсан баран биһиги аан бастаан туох огонектаабыппыт. Бэйэбитин билсиспиппит, оҕолору кытары вожатыйдарбытын кытары билсибиппит. Онтон буллаҕынан лекциялар буолбуттара. Хомойуох иһин бастакы лекцияҕа суох этим. Ол гынан баран иккис лекцияҕа сылдьыбытым. Онно биһиэхэ туох туһунан кэпсээбиттэрэ? КМС туһунан кэпсээбиттэрэ, медиа-центр туһунан кэпсээбиттэрэ. Задание биэрэллэр биһиэхэ сөп. Хас команда аайы. Онно буоллаҕынан биһи заданиебыт хаамай крутой диэн Тоҕо диэтэххэ биһиги ыры записьтахтаахпыт, уонна клип устуохтаахпыт. Аны сөбүлээтим. Бу былырыыҥҥы тэрээһин кыттыылаахтара бэйэлэрэ уһулбут клиптара, маннык курдук маҥнайгы курс оҕолоро бэйэлэрэ ырыа суруйан, устан эмиэ саҥа ураты клибы сүрэхтиэхтээхтэр. Быйылгы тэрээһиммит кыратык уратылаах. Холобур, былырыын биһиэхэ үс эрэ хайысха баар буоллаҕына, быйыл биэс хайысха бар. Оттон новичоктарбыт диэхэ кинилэр элбэхтэр. Сайа тоҕон оҕо бар. Ол тоҕон оҕоттон биһи бес командаҕа араардыбыт холобур. Ол бес команда араас хайысхалаах. Холобур, ырыа бар, үҥкүү бар, ТВ-шоу, тэттик киинэ усталлар да төрдүс команда холобур, уонна бес команда влог усталлар диye курдук. Саха тылын чинчийэр үөрэх кыһатын устудьуоннарын хас биирдии тэрээһинэ төрүт үгэстэргэ олоҕуран барар. Бу курдук саҥа устудьуон аатын сүкпүт ыччаты сырдыкка, кэрэ эйгэҕэ уһуйаллара олус кэрэхсэбиллээх. Николай Федоров, Алексей Просимов, Саҥа күн, Дьокуускай. Алтынньы ый маннайгы күнэ музыка күнүнэн биллэриллэр. Кырдьыга даҕаны музыка диэн киһи дууһатын эмчитэ буолар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, олоҕун ырыа кэрэ эйгэҕэ анаабыт Александр Спиридонов Айтал музыкальнай бөлөх салайааччыта. Үтүө күн буоллун. Үтүө күннэн. Дьэ, Александр, бу илиигэр үрдээх интириэһинэй музыкальнай духовой инструмент тутан олороҕун. Бу музыкальный инструмент туһунан сырдатыан дуо? Бастатан туран, биир идэлээхтэр бу музыканнары, бу музыка күнүнэн уонна музыка эйгэтигэр сылдьар ырыаһыттары, мелодистары, хампаһыытардары, музыканнары бу барыларын бу бырааһынньыкытынан аадделибин. Уонна то бу инструмент туһунан буоллаана духовой инструменнар историялара үрдээх түҥ былыргытта хааланар. Ол курдук бастакы турбалар ити Египет фараоннар хаана уже үөдүбүттэрэ хэп. Онтон ити валторналар, тромбоннар, трубалар ити уже Римская империя хаана бааллара. Саҕаттан үөдүйбүттэр. Аха. Ото бу чуолаан бу саксофон 1804 сыллаахха айыллыбыта. 1846 сыллаахха патент ылан уже аан дойдуга саксофон быһыытынан биллэн онньонон барбыта. Ээ, олус интириэһинэй. Онтон бу саксофону хаһан дьабастыкы илиигитигэр тутан онньоон көрдүгүтүй? Аан бастаан саксофон кириэминигэр саксофон диэн хуаата ол хаана мен хунтаарга олорор этим. Аны ааһан иһэр эрмээнтэн кларнет ылбытым. Ол онтон ол кларнета мин дьолбор биир Александр Никанорович диэн сыын полка буола сылдьыбыт нуучча киһитэ баара. Ол киһи бастакы уруоктарын биэрэн кларнетка балачча оонньуур киһи армия тиийбит. Аны армия тиийбиппэр саксофонист уол ыарытыйан оһоллонон иҥинчэ комиссияланан дьиэтигэр баран албыта. Оны саксофонист буолаан диэбиттэр. Хайдахна инньэ саксофонист буолаан албытым. Отон кэлэн бараммын ити Ханха государственный университетыгар үөрэнэр сылларбар Эргэлээх уоттара диэн ансамбльга тэрийэн үлэлээппиппит доҕорбунаан Тречеву Гошалыын. Онно окончательно саксофону үчүгэйдик освоя гынарга миигин Антон Борисов диэн уол итэри дьарыктаан саксофонист оҥорон таһаарбыта. Онто бу саксофон үрдээх интернациональный инструмент диэхэнэбин. Хайа баар омук илиитигэр киирдэ даҕаны өрмөөн буоллун, атын ханнык эрэ ол азербайджанец буоллун. Ол норуот, ол именно омук бэйэтин народный инструмена курдук тыаһыыр буолан хаалбыт. Бу биһиэхэ сахаларга эмиэ бу кылыһах таһаарарга үрдээх удобный инструмент буолар. Ол иһин дьэ бу биһи бөлөхпүтүгэр Айталга сүрүн, почти что сүрүн солирующий инструмент быһыытынан Солирующий инструмент буолар да. Онтон маны бу саксофону киһи ылла даҕаны тутатына онньообото буолуо дии. Манна туох сүрүн ньымалар туттуллалларый? Сүрүн ньыма диэн да билбэтим, ото ол идэлээх дьоннор педагогтар үөрэтэллэр бу музыкальный школа таһаалаан колледж консерватория барда институт мин буоллаана музыка төрүт үөрэммэтэхи онон баран ити кларнеттан хаалаан онтон устунан бу киһи бэйэтэ иһин биир баҕалаах киһи осваивайдыыр инструмент аара сложный буолбатах. Бу көрдөххө аһара элбэх клапаннаайын курдук на самом деле барыта онньон киирэн барда хүддээх боростой инструмент. Боростой да. Ол ата араас музыкальный инструменнары кытта хөпкө дьүөрэлэһэн, хомус да буоллун, барабан да буоллун бартын кытта сөпкө түбэһэр үчүгэй баата киһиллэр. Сөп. Оттон бу күндү көрөөччүлэрбит ыйыталлара баҕар ыйытыктаахтара буолуо. Киһи холобура ылла даҕаны ханна туох эрэ курстар дуу, үөрэхтэр дуу бааллар да манна холобура киһи үөрэниэн баҕарабыла ханна барар? Билигин баҕалаах киһи өйдөө элбэх бу музыкальный школа таһаалыханат. Ол оҕо даатын киһи бу саксофон үөрэнээнэ бу Саксофонун киһи доруобуйатыгар мэлдьэхэй туһалаах. Ол курдук буойан манна түөскэр напряг оҥорон. Ити ошибочно бу кыра нагрузка буолуон оннук буолбатах. А манан эн напряг бу манна күүрүү оҥороҥҥун туох бар куһааҥҥын барытын таһааран кэбиһэр. Хааҥҥын кытта. Манна үрдээх күүстээх үлэ буола турар. Ону тыҥа үлэтигэр туһалаата, естественно. Вообще үчүгэй доруобуйа туһалаах, ону оҕолоргутун иҥин смело үөрэттэриэххитин сөп. Нок. Онтон дьэ бу Айтал бөлөх туһунан ыйытыахпын баҕарабын. Айтал бөлөх хаһан хаһан арыллыбытай, онно билигин тугу үлэлии хамнаһын саҕатай? Айтал бөлөх туох былааннааххытай? Тэриллибитэ быданнаата бу. Отучча сыл буолта буолуо. Онто бэйэтин направлениетынан кини исключительно саха ырыатын тойугун аан дойдуга таһаарбыт ити оҕотох бөлөх буолар. Олус элбэх дойдуларынан сылдьан саха ырыатын тойугун көрдөрөн уонна бэйэтэ стиль булунан ону мин саныахпар кэлин музыковедтар үөрэтиэхтэрэ диэн бу стили. Потому что омуктар үрдээн эркииллэр уонна хайдахтаах даҕаны эн рок-н-роллар оонньообутуҥ иһин онно наадыйбаттар. Эн этническэй хахалы ырыаны тойугу бу роковай бу биһиги современный гитараларынан синтезаторны бу манан хахалы доҕуһуол оҥордоххуна уже тыһыынчаннан дьон онтон бантан бары үүрэн кэлэн истэллэр. Она этническая музыка, чуолаан бу хаха музыкатыгар интерес ханна баарар, аан дойдуга, аан дойду үрдүнэн, үрдээх улахан. Онон ити манан туханан эдэр ыччаттарга тохтуом это бэйэлэрэ хуол истэринэн ол эбэһээт биһигини үтүктэн мал дэгэрэҥнээн иҥин киирэн барымаҥ диибин. А именно бэйэҕит хуолгутун булунан, сахалыы хайысханнан эмиэ бу хаха музыкатын үөһэ таһаарыахха Алыс үчүгэй. Өлөрбөккө. Оннук туспа суол булунан да. Оттон дьэ бу ырыа күнүнэн биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр баҕаһанаабыт. Көрөөччүлэргэ то бастатан туран мин доруобуйаны баҕарыам этэ. Уонна то бу билигин балаһыанньа байыаннай осонон хайдары түмсүүлээх буолуоххай. Оннук. Ол не гырыам этэ аһара паникалаҕа ҥэн бу провокация киирэн биэримэҥ. Бэйэҕит төбөҕүтүгэр өйдөө дьоҥҥут онон олох хайдара түмсүүлээхтик бары бииргэ тутуһан бу кыра норуот кыра норуот курдук буоллахпытына эрэ биһи хаалыахпыт. Күндү күөх экраны көрөөччүлэрбит, бүгүн эпииргэ биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Аныгыс эпииргэ көрсүөххэ диэри.